O jaga satung no satung hwnyawi chwng tini achuklai tong. Kaisa no bini mari tini wngkha chini TTAADC manmani sal. O salo chwng tini observe khaio, tai chwng tini bono celebration khaio. Tamoni bagwi chini muya chanai, chakri chanai jindabad hwnwi chirikhok phaiwi chini dophano phiyokna bagwi, chini hano narwkna bagwi, chini thwnang je future phai tongnai borokno protection khaina bagwi tini chini okrarok tini choba khaiwi tini chwng TTAADC mankha. A jorarogo choba khainai nini Bra Kumar Reang, nini Roti Mohan Jamatia, nini Harinath Debbarma, nini Nogendra Jamatia, nini kwbangma borok tei leader rok tong tongo, Samacharan Tripura song kwbangma tong tongo, je borok Delhi o thangwi tei o jaga assembly, je jaga Nripen Chakraborty Chief Minister wngwi tong phuru, borok assembly o borok char jon MLA, borok aswk jora twi choba khaikha, borok sakha, chini je manthai, chini je alada khe chwng tongnani, je chini protection ni bagwi, chini hano narwkna bagwi, chini hukumu mukumu no chwng narwgwi tongnani bagwi chwngno o odhikar riya hwnkha khai chwng tini choba khai thanai, tai chwng chini dopharokno chwng tini twi duni chwng choba khai thanai, chwng obono yakaya hwnwi. Aboni yagulono norok saimankha na, 49 amendment, constitution amendment khaiwi tini 1984 a jorao o tini ni hai sal TTAADC no rwjakha, rwjakmani yagulo 1st April 1985 o hwnkha kheno bini achukphang je chongnani abo suru wngkha. Aboni yagulo tini chwng tini jagai jagao hasteo chwng tini palai tongo. Tamoni bagwi chini a chobano tabuk laga thakya kho. Chini o choba tabukbo choliwino tongkho. Aboni bagwino tini je chini phainai chwrairok, chwng ahai chwrairok, chini o chobano twlangwi thanani, bwskango agwi twlang thanani, aboni bagwi se chwng tini choba khlailai tongo. Tini hayung gwnangwi chini indigenous right, je jaga chwng self determination hwnwi chwng jeta chini tongmung, chini je chamung, chini hano narwknani, chini kanmungno chwng tong narwknani, abo hai khe tongnani chini odhikar, chini right within the Indian Constitution, within the legal framework, democratic form of system o tongna bagwi chwng tini dabi khai tongo. Aboni bagwino tini Bubagra soyong bo phaiwi bini joto kuchuk khibiwi ani dopharokno phiyokna bagwi, ani dopharokno bini tongthai kaisa kiphilwi rwna bagwi hwnwi bo tini phai choba khai tongphio. A chobano tamo Greater Tipraland. O TTAADC ni pore omo khe chini first step, first yapri. Je jaga chwng first yapri no chwng mankha, tabuk chwng Greater Tipraland manna bagwi hwnkha khai chwng teibo choba ma khainai, teibo thansa ma khainai. TTAADC manphuru abo haino aram khai mankha hwnwi no ta chongni bwswk choba ma khaikha. Chini leader rok bono langma ma chokha, chini leader rok boni thutai jaga bono ma thuliya, bolongo thangwi khari ma thukha, jelo ma hapkha, bwtharjakha, romjakha, abo haikhe khlaijakha. Takhuk tai bukhukrok je oro okra tongnairok norok teibo sina chini sai, tamo khai chwng je simani abono chwng sai ma tongo. Aboni bagwino chini Greater Tipraland Bubagra je jaga thansa hwnwi phaiwi yapri sema jagao chwng pura thansa hwnkha khai chwng tini khwnano chini Greater Tipraland manwi mano. Aboni bagwino chwng pal khai yapri ma salainai, pal khe khorok ma.